Coba di. Kak Fitri. Ada di depan, Pak. Mana semangatmu? Siap. Weh, kopi dulu, nak majama. Marni. Stop ini, anu, nanti bisa dibuka cake-cake nak ya. Sorry, sorry. Anu, anu, ambil di mana nih? Di mana? Sumbu bawa je kaji. Ini tuh sampah kita nak. Ini Yoli nih. Yoli Tomi ke sini. Yoli Tomi ke sini. Buka jalan kacamata. Iya. Mana ada lah? Dari Kediri itu lalu di mana? Hai. Satu, dua, foto lagi. Video, video. Video kan? Sisa bawa satu, dua, tiga. Insya Allah, subuh ini tempat mana? Menutup, Pak, sana jam 12.30. Subuh. Bukan, emang gitu nih, emang honco di sana. Ya. Tempe. Oh, kelurahan Tempe. Ayo, Bung Haji, hebat. Mantap, mantap. Weh, balik bola, eh. Masuk mana? Masuk mana balik bola? Mantap, mantap. Baru salama. Iya, sama, Pak. Nanti aku kasih pulang itu sebelah. Baru salama. Sayang. Kan sayangku. Baru salama. Baru salama tuh, bro. Assalamualaikum. Weh, itu bahaya, majalo, ulunna, majalo, majalo. Majalo, majalo, majalo. Cocok. Weh, kemana nih si kampung? Keluar salama. Kita mau ya. Weh, apa tuh? Mantap, mantap si kampungnya. Atau mana mari wenni? Aja tuh mengaruh. Benteng, benteng. Benteng ya. Takalolo re, takalolo re. Aris. Bagus, men. Nana? Tempe sama paru. Mana macet itu? Mana? Mana? Alu karton ini. Karton. Amana. Ama.